Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, añára bála así, onorar dua borokote. Tóile aijja dase añára saiyúm de óile 1 lombor sobok, 9 lombor far loi dase onorar muúntu házir óiyi. Aijja dase 9 lombor húrufore milai lekíbar cókol. Ziín añára cára húruf saiyí, íin loi azibún, lora hók zibá doccá asé, íin loi uggúa húruf loi areggúa húruf loi milaiyóre kibábe gorí leká zai, íin cókol ókkol di di, tóile añára íin cúndor gorí saiyí. Tói kibábe di sai, yián lekíle húrufore milai lekíbar cókol. Tóile ibá óilde a, ba. Tóile age ziyán ba accíl, ba mazé se leya gorí ekkán thuñça accíl. Tóile ehón de thuñça yián loi félai kiyólla hoilé, zibá niki mone gorón areggúa húruf loiyóre afor asé, afor loiyóre asé areggúa milaiyóre leká foré hoilé, leya gorí honó leká no zaibo. Lekí dóile nan golot óibo. Yián olla buli dase, thuñça ziyán asé nan, loi yián dase ki gorí félai, loi félai. Tóile ar bad baki yián loi félai dase, yián ki ekkán cókol hoiyóre di di. Tóile yián cancel gorí di, a loi di di, inde gorí di dóile ekkán leká ki ó, leká sóiyi ó, sóiyi gorí ore lekí faribo. Yián olla buli ziyán thuñça asé, ar dase ziyán dheñça asé, inde ki gorí félai, loi félai. Tóile yián olla buli yiánore hoó de óile, mane húrufore milaiyóre, uggúa húruf loi areggúa milaiyóre lekíbar cókol. Tóile sai nile aró, tóile fa. Tóile fa mazé ziyán dase thuñça accíl, endilla ekkán thuñça accíl, yián dase ki gorí félai, loi félai. Tóile ta, ta mazé accíl, ta, ja, ca. Tóile ei ziín di thuñça accíl, ín dase loi félai, tóile zate areggúa húruf loi cúndor bábe gorí milaiyóre ki gorí fariba, lekí fariba. Tóile ere dase ziín dase húruf cókol giya accíl, thuñça accíl loi félai, ar dase zibá uggúa asé ma asé. Ma, ma dase ekkán accíl loi endilla gorí eriya, kiyá gorí endilla gorí, kiyá endilla gorí accíl. Tóile yián ziyán bormikká gorí lamba gorí asé, yiánore hoó de óile dheñça. Yiánore dase dheñça buli hoó. Tóile yián dase ki gorí félai, loi félai, loi félai, yián ekkán ki cókol óiye. Ibá loi areggúa húruf loiyóre milaiyóre lekí de beci ki, mane sóiyi gorí leká za, mone goró endilla gorí lekí fare. Ar dase yián táke de tóile yián loi honó areggúa húruf loiyóre leká foré hoilé, endilla gorí honó lekí, yián rakí honó leká no zaibo. Lekí dóile búl óibo. Yián olla buli ore, ínore ki hoó de, húrufore milai lekíbar cókol buli hoó. Añára sai lamot, yiánor babot asé, lamot ekkán barim gorí not diyé, tóile yiánore añára cúndor gorí foríle, forí sailé buzí faijjum. Tóile sai, lekí óile ekkán not, ze húrufor fisóttun thuñça yáto dheñça asé, bandhákor húruf loi bazai lekíbar cót e thuñça ar mar dheñça leká no zaibo. Yáni, zibá honó uggúa húruf asé, húrufor íbar dhendhák hoddúr bandhák saiyóre sina foribó. Ziyán ekkán thuñça asé, yáto dheñça asé, ma mazé dheñça asé, areggúa húruf loi milai lekíbar cómot thuñça eddúni mar dheñça naki no zaibo, leká no zaibo, yiánore buzáito sai. Yián zodi táke ki gorí lekí dóite gele, yián táki ere zodi lekí dóite gele ki óibo? Búl óibo, yián olla buli ere. Tóile añára abar dase ekká forí sai. Not, ze húrufor fisóttun thuñça yáto dheñça asé, bandhákor húruf loi bazai lekíbar cót e thuñça ar mar dheñça leká no zaibo. Tóile añára dase ziyán ekká lamba gorí hoiyí, yián dase añára ekká gorí dase barim mazé gorí saiyúm. Tóile lamba hoiyí óile ze húrufor fisóttun, fisó, yián ibá húruf ibá dase fisóttun óile yián ekká forot diya. Thuñça yáto dheñça asé, yiánore hoó de óile thuñça, lamba mikká ziyán asé, yiánore hoó de óile dheñça. Thuñça yáto dheñça asé, bandhákor húruf loi ere bazai lekíbar cót e thuñça ar mar dheñça ki no zaibo, leká no zaibo, no hoiyóre lamba, thuñça lamba gorí ere mesal hoiyé. Tóile añára yiánore saiyúm. Tóile yián di sára lekí dóite óile hondilla óibo, golot óibo, sóiyi óibo, yiánore añára nize nize buzí faijjum. Tóile sai, ibá óile asé ba, tóile yiánor ki asé, thuñça asé, yiánore hoó de thuñça. Areggúa húruf loi ere milaiyóre lekí. Tóile afor. Ibá óile a, afor eriya. Tóile ba afor, ba. Tóile yián di thuñça asé. Zibá óile ma, ma zibá asé, ibá yián óile lamba ziyán asé óile dheñça. Yián loi ere zodi areggúa húruf loi ere milai lekí dóite gele yián ki óibo? Golot óibo, golot óibo, sóiyi no óibo. Yián olla buli lekí areggúa húruf loi milai lekíbar cót thuñça yián dóri dheñça yián ki no zaibo, leká no zaibo, no hoiyóre buzái diyé, buzái diyé. Leká húruf hondilla gorí hoilé, hondilla gorí diyé eriya, afor di, ba afor ba. Tóile di leká húruf óile ma di hondilla gorí di, ma afor ma. Tóile yián olla buli, ar fore cúrut ar hañça húruf húruf sai, cókol di no óile húrufore milai lekíbar cókol buli ere. Tóile yián hondilla gorí leká foribó, hondilla gorí sar ki no zaibo, leká no zaibo. Acá gorí onora cúndor gorí sáf gorí asé buzí faijjó. Onora zodi buzíte honó kessú muckil óile hoi fariba buli acá gorí. Tóile añára aijja sobok asé dóile céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.